okhathalayo mabhishophu zinebhola sele izihlobo zisityegezile masibhekeni kuThixo sinalo Thixo. Ukhona umakhelwane othi bawuzile imbola ngokuba uhlanje besaphila bendingalali ndingatyanga kukhona umuntu othi namhlanje ngoku besaphila uba uhlanjwa umntana bebengadingi impahla yesikolo esihlaba sam ndizothi ke ubheke kuThixo namhlanje ucelisa unyana kaLameki yena ke kaDunowa indoda yamandulo eyahlekelwa lilizwi likaThixo lathi nawe kuba abantu banelizwe bajikile bacinga izingcinga ezimbi ezinxanye nomthetho wami suka wena nyana kaLameki ubheke kumdinga uThixo kuba kakade ndinguThixo sindisayo esawujika ulowo family yakho wethu abheke kuThixo mamela lento hlobo sami akubhekwa nje kuThixo izenzo zingathethi lonto bheka kuThixo ulandelwe zizenzo ithi ivangeli kaThixo wathatha kubheka ulowo kuThixo wamamela instruction kaThixo bawethu esithi makakhumkhombe mamela lento hlobo sami eyona nto yasindisa uNowa ayingomkhomba wabakhaya Hayi ba uNkohla kodwa wasindisa uNowa ngenxa yokuba wabheka kuThixo wamamela instruction kaThixo wasuka uThixo kuba kakade nguThixo okhathalayo nguThixo sipoya emagqini wathi xa kusondela imvula evala uNowa uThixo wangena naye hey fundisa sekhaya ayo badume ewayiqabayo ingelulo nogodo wayesakha ngalo bishop yami kodwa kungenxa yokuba uThixo wangena nayo no ukuyeka ngelithi ke uzukhangela uMordekhai wahlala emasangweni egate kakumkani selangenanto ba ubishop wathi angcuncutheka uHamani esithi le ndoda xa ndingena kumkani emasangweni endlu yakho ayibheki kunjalo nje ayikhothami kum kanti ngalo lonke ixesha indoda enkulu ibheke kuThixo uyayazi usindiso luza ngoThixo sathi sikhona ngokuba sibuya nomkhwezeli wathi bewuqonda uNahamani umthi ecethiswa sisiyatha senkosikazi yakhe ndiqoleleni ifamily yami ngalonto kuba sifuna amakhosikazi namhlanje azawucebisa izinto ezizawusisa kuThixo asifuni amakhosikazi azasisusa kuThixo asibhekise kwiinto zakhe baba bhaso amen yini fako thanda qedi kodwa ndixoshwa lixesha mkhulu wami eyona nto ndifuna uza kuyo family yakho wethu uHamani umtho woxongayo wabuya waxhoma yena malibonke igama lenkosi haleluya yokuba wayengabhekanga kuThixo bishop Zinebona eyona nto wayebheka izinto zelilizwe ikhona indoda ke ehamba noThixo ba ubishop yayeka mzwa kwaHlanjwa khona indoda baba wethu ehleli ihamba noYesu ithi ivangeli kaThixo yathathelelwa le ndoda ba ubishop uphika ingathi ifelwe nguyise yasondela le ndoda ibizibona imiracles uyesebenza kodwa yasuka yasondela kuYesu yathi Yesu ndicela undiphe imvume ndihambe ndiyobheka ekhaya ndiyongcwaba abantu abafileyo impendulo kaYesu bayeke abafileyo bangcwabane kubonye bodwa isengathi yimpoqo lebobawo bethu kodwa uYesu ukhangela into enye kule ndoda ayiceli yena okokuba Yesu vusa utatam kodwa ithi ndiyeke ndiyogqibezela umsebenzi kaSathane sinabazalwane abanjalo ngoKristu inkosi yethu